أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже цоги суал щун буго: Рамазан моцӀалъ витруялъул как кин базе лъикӀаб букӀунеб? Суални гьаб халатаб буго. Гьаб суалалъе жаваб кьезе кканани, гьаб суал бичӀчӀизе ккананицин, нилъеца бицине ккола витруялъул какил хӀакъалъулъ. Витруялъул как гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат. Лъабабго мазгьабалда, имам Абу ХӀанифа мазгьабалда хутӀизегӀан, муаккадаб суннатин абула гьелде, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат. Абу ХӀанифа мазгьабалда гьеб ккола важиб, ай гьесул мазгьабалда витруялъул как базе тӀадаб буго. БачӀунани мунагьалдеги ккола. Имам Абу ХӀанифал буго кӀиго батӀияб хал, цо буго важиб, цо буго фарз. Цин кӀиялдаго гьоркьоб цо батӀалъиги буго. Важиб, тӀадаблъун бугеб жо танани, гъолде инкар ккунани, чи куфруялде унаро. Фаризаяб жо гъосул мазгьабалда инкар ккун чӀани, гъолде куфруялде уна, гьеб буго кӀиялдаго гьоркьоб бугеб батӀалъи. А так кӀиябго базе тӀадаб буго. Жуго аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, витруялъул как базе тӀадаб букӀана. Мугъни МухӀтаж тӀехьалда Щирбинияс аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хаслаби рицунаго хъвалеб буго, гьел хаслаби гӀемерал рукӀанила, гьезасан бугила аварагасда тӀадаб букӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, зухӀаялъул как базе, тӀадаб букӀанила витруялъул как базе. Аварагасда тӀадаб букӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, къурбан хъвезе, сивак бахъизе. Гьанже витруялъул какил хиралъи бицанани, витруялъул как хирияб буго гьаб къасе, гьаб Рамазан моцӀалъ нилъеца ралел таравихӀаздаги. Гьеб витруялъул каказул хиралъи хал гьабунани, бищун тӀоцебе тартибалъул рахъалъ хиралъи буго, бищун хирияб буго кӀиябго гӀидалъул как. Цинги хадуб хирияб буго бакъ кквеялъул как, цинги хадуб хирияб буго моцӀ кквеялъул, хадуб хирияб буго цӀад гьариялъул, цинги хирияб буго витруялъул как, хадуб буго хиралъиялъул рахъалъ цере-нахъе ралел фариза каказул ратибатал, гьанже хадуб буго таравихӀазул как. Ай, гьелъул магӀна кколаро, таравихӀазул как гъодин цо кӀвар гьабичӀого танани бегьулеб жо бугин абун. Гьеб гуро гьелъул магӀна, таравихӀазул какил кигӀан кӀудияб хиралъи, тӀокӀлъи буго. Гьелъул магӀна ккола, гъодинаб хиралъи таравихӀазул букӀигун цадахъ гъодасаги хирияб витруялъул как бугин абураб. Гьанже витруялъул как, гьелъул бищун цӀикӀкӀун буго 11 ракагӀат, бищун дагьаб буго цо ракагӀат. Цо ракагӀат бан тезе карагьатаб буго, амма ваще базего бачӀого теялдасан цо бан базеги хириябги буго. Гьанже камиллъиялъул рахъалъ хиралъиялъул бищун гӀодобегӀанаб буго лъабго ракагӀат. Лъабго ракагӀатги нилъеца балеб гӀадин кӀиго саламги кьун базе хирияб буго. Цин кӀиго ракагӀат, цинги цо ракагӀат. Базе бегьула лъабго ракагӀат цадахъги, цо салам кьун, цо аттахӀиятуги цӀалун. Ай жиб релълъинчӀого букӀине маркӀачӀул какда. Бищун хирияб цинги буго, конечно, 11 ракагӀат базе. Гьанже витруялъул какил буго лъабго батӀияб хӀал. ТӀоцебесеб иргаялда витруялъул как базе хирияб буго жибго жиндаго, жамагӀат гьабичӀого. Рамазан моцӀалъ хутӀун, Рамазан моцӀалъ жамагӀат гьабун базе хирияб буго витруялъул как. Гьеб цо. КӀиабилеб хӀал, витруялъул какил хӀакъалъулъ аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца къаси ралел каказул бищун ахирисеб как витру бай. Гьеб буго кӀиабилеб хӀал. Лъабабилеб хӀалги буго алъул, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца цо сордоялъ кӀиго витру баге. Гьале гьанже гьаниса баккараб суал буго, суал кьолчиясул суал. Рамазан моцӀалъ кин балеб витруялъул как? Кин базе лъикӀаб бугеб абун. Щайгурелъул халабе гьадинаб жоялъулха. ЖамагӀат гьабун базе хирияб буго гъоб. Гъолда тӀадеги жеги Гьаниб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман къама магӀал имами хӀатта янсарифа, кутиба лагьу къияму лайлатин». Щив чи вугонигила жив жинца таравихӀал рарав, имамгун цадахъ, имам нахъе инегӀан, до конца цадахъ чӀунха имамасда. Гьесие хъвалила кири тӀубараб сордо Аллагьасе гӀибадаталда борчӀараб гӀадин абун. Гьебги хиралъи. Щвезехъин буго гъобаха. Витруялъул как жамагӀаталда банани, гьеб мехалъ щиб кколеб бугеб? Доб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца къаси ралел каказул бищун ахирисеб каклъун витру гьабе абураб суннат борчӀизехъин буго. Гьанже нилъеца абизе бегьилаха, батанани гьаниб Рамазаналда таравихӀазда хадуги бала дица гьеб, хадуб ахиралда добаги балин абун. Гьеб мехалъги кколеб бугоха, аварагас абулеб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца цо сордоялъ кӀиго витру багела абун. Гьанже кин гьабилеб гъоба? Гьелъие жаваб кьун, ЗухӀайлияс, ЗухӀайли вуго нилъер заманалъ вукӀарав гӀалимчи, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, 15 соналъ хун гьев чи, Сириялъа гӀалимчи вукӀана, кутакалда машгьурав лебалав гӀалимчи, гьес жиндир тӀехьалда хъвалеб буго, «Аль-фикъгьул исламию ва адиллатугьу» абураб тӀехьалда гьадинаб къагӀидалъ гьабилила гьеб. ТаравихӀазда хадуб бана цин кӀиго ракагӀат витруялъул. Хадуб бана цоги цо ракагӀат витруялъул. Гьанже дуе бокьун бугелъул доба бищун ахиралда разе ралел какал витруялъул. Дур цинги божиги буго, дун кьижун кколаро, дун тӀаде вахъуна абун. Кьижун кколев чиясени гъоб гьаниго цебего бан таралъи абу боголикдаса хадув, таравихӀаса хадув. Кьижун кколарев чиги вуго мун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги амруялда нахъвилълъун, къаси ралел каказул бищун ахирисеблъун витру гьабе абураб гьеб амру тӀубазеги бокьун буго дуе, гьеб суннат цӀунизеги бокьун буго. Гьеб мехалъ гьабила гьадин. Гьабилин хъвалеб буго ЗухӀайлияс. ТаравихӀазда хадуб цин кӀиго ракагӀат бала витруялъул, хадуб цо ракагӀатги бала, гьанже имамас салам кьураб заманалъ салам кьеларо. ТӀадеги вахъун цоги ракагӀат бала. Гьеб мехалъ дур ккана витруялъул общий ункъго ракагӀат. Гьанже доб сардилъ тӀаде вахъараб мехалъ, къаси ралел каказул бищун ахирисеб витрулъун букӀине цо ракагӀат тӀадеги жубала. Гьеб буго гьелъул къагӀида. Гьеб мехалъ кин ккараб гъоб? Дуе жамагӀаталдаги щвана витру. Дуца цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаси ралел каказул бищун ахирисеблъун витру гьабе абураб гьеб суннатги дуца цӀунана. Гьединго аварагас нагью гьабураб, къасе кӀиго витру баге абураб гьеб нагьюги гьебги дуца тӀубана. Гьеле буго гьелъие лъикӀаб къагӀида. Ахир гьабун абила гьадинаб жоха. Нилъеца авалалдаго бицана гьаниб. Нилъеда бичӀчӀана, витруялъул как хирияб буго таравихӀасаги. Гьанже нилъ тӀубараб Рамазан моцӀалъ витруги бан ругьунлъарал чагӀи Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ, гьеб аварагасул кӀвар цӀикӀкӀараб суннат, хӀатта жеги Абу ХӀанифаца важиб тӀадаб бугингицин абулеб, Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ цо дагьаб нилъецаго яхӀ бахъанани, гьеб витру бан нилъго ругьунлъанани, гьеб гӀумруялъ нилъехъа гӀадатлъун лъугьунеб жо буго. Аллагьас тавфикъ кьеги, къуват кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.